Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, tikkelt nniḍen, ad d-nawi malheureusement avec le constat n diri i terbaɛt n la JSK ixesren ass-akini 1 yiswi ɣer ulac zdat n Muludya n Lezzayer deg unnar n Ddar Lbayḍa. Tura i tessuli temlilit, akkagi attan d 5. Donc, d yiwet temlilit anda nwala imyurar n la JSK syan akka ad xedmen, ad qedcen kra, meɛna ur ssawḍen ara, ur ssawḍen ara. L'attaque ulac-itt, la défense ma teɣleḍ yiwet tiyita, tarbaɛt nniḍen ad terbeḥ. Malheureusement, d ayen i d-yeḍran ass-akini, di dqiqa tis 31, Ḥemmudi, tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, yewwi-d iswi i s terbeḥ terbaɛt-ines, donc, terbeḥ timlilit n wass wis 10 n tilɣuɣa, anda, donc, ad nwali mbeɛd tirebbuyaɛ nniḍen akkit acu i xedment. Ad nefk kan ismawen n wid i d-yekkan ass-akini, donc, wid i d-yessekcem, bien sûr, Ɛemrani, donc, d Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭer, Craytiya, Senhaǧi, Ben Zayed, Ḥerrag, Buxencuc, Uqasi, Buɛaliya, Bumecra akked Ben Saḥa. Voilà wid i d-yessekcem. Bien sûr, les arbitres d Twabti, Belmari akked Belluṭ. Ad nini kan deg uḥric wis sin, neɣ deg uḥric amenzu déjà, Ɛemrani yessufeɣ Craytiya yellan yeblisi uqbel, akken yessurar-it-id, bac ad d-yessekcem Gemrud. Umbeɛd, kecmen diɣenni, llan imyuraren nniḍen i d-ikecmen n la JSK. Donc, Ben Yusef ikcem-d deg umkan n Bumecra, Watara ikcem-d deg umkan n Ben Saḥa, Mwaki deg umkan n Uqasi, voilà wid i d-ikecmen akkit i d-yuraren di temlilit akini. Malheureusement, la JSK, akkagi s lexsara-yakini, s lexsara-yakini ad tekcem deg uɣeblan diɣenni, la crise mazal-itt, la crise burar, tagi d yiwet la crise, la crise diɣenni n wayen yeɛnan la gestion, akken teẓram, la direction neɣ tanemhalt n la JSK tesɛa ixṣimen, akken tin yellan uqbel-is tesɛa ixṣimen, nettat diɣen tesɛa ixṣimen, les réseaux sociaux diɣenni ur ṛeḥḥmen ara, mazal kul yiwen yeqqar d nekk i yesɛan lḥeqq, kul yiwen yettmil ɣer tama. Nniqal tella-d l'assemblée générale extraordinaire, nenwa ad frun gar-asen yimḍebbren bac ad qablen tilufa lwaḥid, taggara ur d-yeffiɣ ara kra. Donc, tella une crise financière, rnu-yas la crise des résultats, ulac les résultats. Llan wid iheddren, yeqqaren imahat Ɛemrani yezmer lḥal, ur teffiɣ ara fell-as ad iruḥ. Donc, voilà, iɣeblan n la JSK ur fukken ara. Ass-akini mazal-itt deg wemkan wis 15, iḥudd Rebbi kan ula d Celɣum Lɛid texṣer, imi texṣer Celɣum Lɛid, donc, la JSK mazal-itt attan deg wemkan wis 15. Ur tessaweḍ ara ad d-tessali ciṭuḥ. Mazal tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, timlilit n, amek i s-qqaren, timlilit n Lmuludya n Wehran di Wehran, akked temlilit akked Paradou dagi deg unnar umenzu n Nuvember. Ma terbeḥ-itent, tezmer, quand même, ma terbeḥ-itent, tezmer ad d-tali 6 tneqqiḍin, ma terbeḥ 6 tneqqiḍin, tezmer ad d-tali ma d amkan wis 8 neɣ 9, tezmer ad d-tali akkagi. Mais pour le moment, ulac. Donc, voilà d acu ara d-nini kan ass-akini. Ur d-fkiɣ kan les résultats n wass-akini, d acu i d-yeḍran iḍelli akked wass-akini. Ɛebdelqader i d-yessawalen. Ɛebdelqader, azul, azul. Axir a ɛemmi Muḥ, Ala, sslama-k. Ṣber-iyi kan dqiqa, ad fkeɣ les résultats akkit la journée, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. D'accord, aql-i ad ṣebreɣ. Ṣber, ṣber ciṭuḥ. Donc, llant-d temliliyin iḍelli, Larebɛa texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Qsenṭina. Qsenṭina i d-yettkarbirin bien. Magra terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer sin zdat n Cclef. CRB ur yerraṭin ara lbeyyeḍ, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, xas akkenni d yiwen lbut sur penalty di dqiqa tis 95. Aṭas i yellan lhedra fell-as, ladɣa aselway n Lbeyyeḍ i d-dénonsin la commission d'arbitrage, yewwi-d awal fell-as, yenna-yas ilaq ad ṭṭixren wid yellan f uqerruy-is. Sṭif i irebḥen zdat n Celɣum Lɛid rebɛa yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya Wehran i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. Ass-agi, JSK texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. I lweqt ideg la JS Ṣawra akked Xancla ad urarent ɣef 6 n tmeddit akini. Voilà les